Haleluya. Amen. Uthixo uzawuyengeza. Amen. Wena funeka eze mawukholwa uba nayo imali. Amen. Ungathi xa ubusa uthi hey ndiyabulela uThixo siphethe kodwa asinamali. Amen. Ayompilo leyo. Haleluya. Amen. Ithi sinako konke ngoYesu. Haleluya. Amen. Once uthi ndinawo amandla noba ebemancinci amandla uThixo uzawengeza. Haleluya. Amen. Into ofuneka uyazi uba unayo. Once uthi unayo ubethele ukholo lakho noba ibiseza izaza within 10 years period to come izavele ize within 10 minutes. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ngoba ngexesha bamthandazelayo uPetros babecinga uba umhlambi ngalaa vesi kaDavide ithi ngomso ukufudumala kwelanga nina nizawukhulula. Mhlawumbi bebecinga into ezinjalo bona. Amen. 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 Kanti uThixo wenze uPetros uba makabe semnyango. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ngoba ithi phambili abanye amadoda ayeneqhenqe akhutshele ngaphandle esixekweni. Amen. Kodwa into eyenzekayo athi madoda sihlaleni apha okanye sihambeni na. Amen. Bathi hayi masingahlali ngcono sihambe basibulala basibulala. Amen. Basivumela sawungena sihlale na. Amen. Haleluya. Amen. Kuba into endiyithanda ngale vesi ithi bathi nebabone bathethe izwi elinye bavumelane bonke. Xa beqala ukuphakama bethatha iziteps besenza kanjengam kanje kuvakale izingqi zabo. UThixo wengeza izingqi zabo bathi bebayi-4 yabangathi ba-8,000. Amen. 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 Ngenxa bevumelene. Amen. Haleluya, amen. Amen. So masivumelaneni uba ingelosi yebandla ihleli kanye nathi namhlanje kule ndawo ngathi amen. Amen. Masivumelaneni uba ingelosi yakho wena wena wedwa wena wedwa ihamba nawe oko ngathi amen. Amen. Masivumelane ukuthi noba ufika endlini yakho ingelosi ihamba nawe amen. Amen. Masivumelane ukuthi ingelosi yakho noba ufika kwawenu noba ufika emsebenzini noba ufika elokusini imenye kanye nawe amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Masazini ukuthi ingelosi yebandla imene ngenxa yeli bandla. Haleluya. Amen. Imile ngenxa yebandla, imile ngenxa yabazalwane, ayilali, ayidini, ayozeli ngoba ayityi, Amen. ayilambi, Amen. ayincanywa. Amen. Wandisakhona uba loo nto kunjalo kobe kunjalo ke. Amen. Akayokwazi uSathane ukumelela nawe. Amen. Amen. Uthi verse 7 izithunywa sebandla saseFiladelfiya. Amen. Amen. Utsho oyingcwele oyinyaniso lowo unaso isithixo sikaDavide, lowo uvulayo kungavali namnye, avale kungafuni namnye. Amen. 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 Kuthethwa nesithunywa sebandla. Amen. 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 Kuthiwa kutsho yena okanye kanye lo unesithixo sikabani? SikaDavide. Amen. Uba uvulile akho mntu novala, and uba yena uvalile akho mntu novula. Amen. Ukuba ingelosi yelibandla ivalile akho mntu novula, uba ivulile akho mntu utheni.